Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM. Ndagize mwaramutse mwebwe mwese mukunda ibiganiro bya Beat FM. Ndabahaye mwaramutse muri gitondo. Ndagize mwakeye aho muherere hose uko mwoba mutandukanye abo babwije. Ndagize mwiriwe ego muri kumwe na Titi Elijah muri gitondo cyo ku munsi wa mbere itariki 3 z'ukwezi kwa 12 2018 aho uyu munsi muri kumwe na jewe mubandanyire muroranirwa mubandanye mugira ibihe byiza muri iki gitondo mwande mukurikira n'ibiganiro bya Beat FM muri kumwe na Titi Elijah. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM. Onduru kizu umutima wanje maze murangwa yitwa Yesu ahindura ubuzima bwanje hamindura umwana w'Imana ndamukunda ndamushima ni Yesu yangiriye neza. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM. Ati ndagushima Yesu ego ntawe reka gushima Imana yo iba yaturamukije amahoro tukavyuka amahoro. Hari benshi batabonye uyu munsi ako tuba twawubonye ni cubahiro gikomeye cyane twoha Imana n'ubuntu bw'Imana kuba tuba dusinzira tugaca tukasanga bwakeye atanumwe yagize icakora muri ivyo byose. Reka twone dushimira Imana tubandanye no gusaba Imana ngiduhe kuroranirwa muri ndwi tugiye dutangure ego mwese aho muherereye ibikorwa mugira mujemwo ekamera batanguye turabasabye ko muroranirwa mubandanye mugira amahoro mubandanye mugira imigisha ivuye mu byo muri murakora ivuye ku byo muvuga ivuye no ku byo mukora n'ibintu n'amaboko yanyu. Ndavuza nti rero ndifurije igitondo ciza cyane cyane Marina we yagize n'urugendo rwiza gashika mu gisagara cya Bujumbura amahoro Imana ibandanye kubana nawe. Ndifurije igitondo ciza kandi Olivier, ndifurije igitondo ciza Anselme, ndifurije igitondo ciza Igor, ndifurije igitondo ciza Francine, igitondo ciza kuri Sylvestre, igitondo ciza kuri Ambassadeur, igitondo ciza kuri Patrick Munanira, igitondo ciza kuri Ines, igitondo ciza kuri Eliela, igitondo ciza kuri Daniela uri mu ntara ya Ngozi, igitondo ciza kuri Andi Ntwari Ibubanza, igitondo ciza kuri Carmela, igitondo ciza kuri Carle mwebwe mwese mukunda ibiganiro bya Beat FM, igitondo ciza kuri Brandine Mugasekebuye, igitondo ciza kuri mwebwe mwese mukunda ibiganiro bya Beat FM muri kumwe na T Elijah aho tuko turaganira eka mbere tubamvesha n'uturirimbo turyoshe tubafasha gutangura indwi neza mu mahoro. Mugirire igitondo ciza mwandanye mukurikirana Beat FM. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM. Étant sauvé dans sa grâce nous ramène au Père. Il est le seul médiateur entre homme et père. Pas à pas nous met dans ses pas et qui en fait. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM. Ndagushimiye igikorwa wakoze ku musaraba. Apolineri ati arashima ego ntawe reka gushima nawe reka gushimira Imana kuvyo idukorera kuko Imana niyo ishoboye byose. Imana niyo buntu, Imana niyo ikora ibyo tudashoboye kwikorera ariko ikabidushoboza. Ego mubandanye mugiroranirwa mubandanye mugira amahoro mubandanye mugira ingabirano mubandanye mugira byinshi kuvyo Imana ituronsa. Mwari kumwe rero na Titi Elijah mwandanye muryoherwa mugira n'igitondo ciza mwandanye mugira n'imirimo myiza kuvyo muko murakora. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM.
Beat FM. umukiza wanje igihe nyacumbu yatobekeranya urubavu rwiwe. Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM. indirimbo yanje nayikuigorogota igihe yaba. Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM. mugire rero igitondo ciza, mugire indwi nziza, eka mugire n'ukwezi kwiza ukwezi kwa 12 mu 2018 aho dutanguye ukwezi kwa nyuma, eka mbere tukaba tugiye dusozere n'umwaka. Ndabifuriza gusozera ukwezi amahoro, cyane cyane mu bw'imwese mukurikira ibiganiro bya Beat FM, mubikurikiranira kuri YouTube, Facebook, eka mbere na WhatsApp kuri nimero ya plus 260 95 50 67 234. Mwandanye mukurikirana ibiganiro bya Beat FM aho muherereye, eka mbere mutibagira no kugira subscribe kuri YouTube kuri Beat FM. Mugire rero igitondo ciza, murakoze cyane, mwari kumwe na Tetera ija, ego muroranigwe, mutangura indwi neza, eka mbere ku munsi wa mbere mubyukane muja gukora ibikorwa, mukorane n'umwami Imana abanaye kubaha inguvu. Murakoze cyane. Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM. ambwira yukwanga zora ndirimba ndirimbo y'urukundo. Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM.